Soy Trufaul, bienvenidos a mi canal. Sigo grabando con fiebre, he terminado un vídeo, estoy haciendo este. Bueno, voy a parar porque me está subiendo otra vez la fiebre y estoy un poco malo, pero la verdad es que tenía ganas de ponerme delante del micrófono otra vez. Bueno, hoy os voy a hacer un unboxing. He recibido un paquete, o recibí un paquete. Está abierto el paquete, lógicamente. Estaba con fiebre, tenía curiosidad, sabía que debía ser alguna cosa de libros o algo y estando mal, pues quería saber qué era. La curiosidad mató al gato. En este caso es un paquete regalo de los señores de HRM que desde aquí pues quiero hacer... quiero darle las gracias, ante todo. Primero porque me mandan una cosa que había pedido, o había pedido en Twitter y que quería contaros, que era esto. Rumanía 1944. Esto es una. Y la revista, el último número de la revista Historia de la Guerra, que es la segunda. Todos de, ya os digo, HRM, la revista muy interesante porque solo abrirlo ya he visto que había un artículo dedicado a, he visto yo, Irán, esto, invasión, la invasión anglo-soviética de Irán. ¿What? ¿Qué? Y estas cosas son las que me gustan, porque nunca se puede saber de todo y siempre es bueno pues enterarse de cosas nuevas. Con muchas ganas de leerla. Lo bueno de la revista es que además os habla de diferentes épocas, diferentes tipos de batallas. Sitio de Jerusalén, por ejemplo, con todas las armas que se hicieron servir. Pues oye, a mí me ha parecido muy interesante. Son batallas de esas épocas pues que a mí, honestamente, no me interesaban tanto, pero que me empecé a interesar a nivel personal, no por YouTube, a raíz de leer revistas como esta. Bueno, Rumanía 1944, su autor, Antonio García Palacios, que desde aquí pues también le doy las gracias por dedicarse a hacer estas cosas e ilustrarnos con estos, diría que ambiciosos trabajos, porque son cosas muy poco conocidas y que hay que moverse mucho en los archivos para poder hacer un libro o libreto, por decirlo de alguna manera, porque no es muy grande, son 140 páginas, pero que está muy bien. Todavía no he tenido la suerte de leerlo porque no he estado en condiciones, pero la verdad es que está ilustrado con muchas fotos que no había visto nunca, con mapas a todo color, y me gustaría leeros la parte de atrás para que sepáis, si os interesa algún día, pues Rumanía 1944, adquirirlo. Os recuerdo, HRM Ediciones, esta es la editorial, pues leeros un poco lo que pone detrás. En abril de 1944, el Heeresgruppe Südukraine de Ferdinand Schroeder se encontraba en una situación absolutamente crítica, abocada a definir sobre la marcha unas nuevas líneas de contención que permitieran al menos ganar algo de tiempo y planificar un repliegue organizado al corazón del Tercer Reich. Aquella primavera, la apisonadora soviética puso sus ojos sobre la Rumanía de Antonescu. La necesidad imperiosa de conservar las plantas de crudo rumanas obligó a Hitler a enviar algunas de sus mejores unidades, sobresaliendo sobre todas estas la Großdeutschland de Vaso von Manteuffel, el barón Panzer, quien conseguiría frenar el avance del segundo frente ucraniano de Konev en Moldavia y Besarabia. Esta importante victoria táctica perdería valor en agosto cuando, dispuestos a rendir Rumanía, los frentes ucranianos de Malinovsky y Tolbukin acometieron la segunda ofensiva de Yassi Chisnau. Resueltos los problemas de aprovisionamiento y lanzada el mes anterior la decisiva Operación Bagration, que espero algún día hablar de ella, clave para que el OKH decidiera retirar el reino de formaciones de peso, la Stavka concedería absoluta prioridad a la campaña rumana, movilizando para su ejecución cerca de 1 millón de hombres, 1.400 carros de combate, 1.800 aviones y 16.000 piezas de artillería. O sea que estamos hablando de un libro que os va a contar cómo los soviéticos pasan por encima de Rumanía
y se enfrentan a algunas de las mejores unidades de Adolf Hitler en esa época. Yo creo que tiene muy buena pinta, está muy bien de precio, tiene un precio realmente de escándalo. Y nada, si alguien tiene alguna duda de dónde poder adquirir este libro o algo, me pondré en contacto con los de HRM para que os lo puedan decir. Creo que a través de su web, que dejaré abajo en descripción, dejaré una dirección para que directamente podáis ir allí si es que os interesa, o suscribiros a la revista, o una revista en concreto, o este libro que hoy os he enseñado, perdón, pero estoy fatal. Rumanía 1944. No puedo más, no tengo ya casi ni voz. Gracias por estar aquí, gracias a los nuevos subs, a toda la gente que me seguís apoyando día a día. Espero poder hacer esta semana, a lo mejor no cada día, pero día sí, día no, un vídeo nuevo. Y nada, que sea una semana espectacular de inicio de 2019 para mi canal de YouTube. ¡Hasta luego, nenes! ¡Chao, chao! ¡A cuidarse!